paratukdo sa probinsya ng Sorsogon ang pigbibiliban ngunyan makalihis na igurit kaini ang lalagon kan sa iyang 226 na estudyante. Storya kan 24 anyos na paratukdong si John Romel Leoncito kan Barangay 1 Poblacion Santa Magdalena, Sorsogon, naisipan niyang i-drawing ang mga lalagon kan sa iyang mga estudyante sa Sorsogon State University bilang pasasalamat sa mga ini. Apwera kaya sa pamilya, ang mga estudyante ang nagserbi man na inspirasyon sa pagkakapasar niya sa licensure examination for teachers ulit ka nakaaging Marso. Ma-handle ko talaga is tatawan ko ni Tigsararo na portrait. However, apat na section dahil man ki advisory class sa college. So, sabi ko, naisip ko na siguro mapili na ako isaro na section kung arin so pinaka-the best sa kuya. Pero itamit nga na kaklose ko gabos, mga estudyante ko from other section. Nakibardagulan ako sa GC, so very close talaga sa kuya. So ko, baka may magtatampo, may di ko lang isusaro na section na kaiba ko sinda. May, sir, nata kami para kami ki-picture irag sa da. So sabi ko, naisip ko man na, gibuon ko na lang kaya gabos. Kaso ang iniisip ko man, so time constraint. 226 ito gabos na estudyante, excluded na sa mga nag-drop sa kuya. Sabi ko, paano ko daw ini magiging? So yun, naisip ko na gibo na lang siya sa dit na instead na arke ni kadakula. So nag-iling ako kay mga resources ko na natatada pa. Duwa pa man kay lima na pa kay aron kay ini, tapos sara na i3 size so dakula. Pinagbarang ako na lang, tapos na nga niya ako, nag-doubt ako kung talagang abuton ito. So in order ko pa ini sa online. Sabi ko, pira na days na lang, last day na, ma-finalist na. Sabi ko, dapat day na mag-abot kay Pasko. So yun. And fortunately, talagang natapos ko siya before finals. Aki pa, maging arkitek na ang pangiturugan ni John. Alagad huli sa kapusan pinansyal, pinili niya na sanaan kursong education, hasta sa inian na ukudan niya ng kugustuhan, padabaon asin pabaskugon. Na talaga ako sa field of arts. Buhay ko na siya. Gari feeling ko mawaraan ako purpose sa mundo kung wala ang art. So yun po. Art is my life na po talaga. Pinaninindigan ko na, so passion ko talaga na makapag-influence, na makapagturo sa iba, lalo sa mga estudyante. Yun ang iniingatan ko po talaga sa lahat. Maybe kung gaano ko po naging buhay ang art, ganun din po ang teaching. So ngunyan po na nagsisimula pa lang ako sa pagtuturo. Pinagtitirimbang ko muna sa mga bagay kung paano ko i-incorporate so arts, and nasimulan nga po kaining pag-taok yung mga portraits sa mga bata. Proud parents naman si Nanay Arlene at si Tatay Romel. Dahil mandaan ninda na itao ang pangiturugan na kurso ni John, nahiling nindang mantinidong buhay sa puso kan sa indang akian pagurit na naging tulay man sa mga nakuha ni John na achievement. So grabe po ang pagka-proud talaga namin sa kanya. Yun ang desire talaga ng heart niya na hindi namin naibigay, pero nagawa niya pa rin na matutunan niya kung paano maihayag yung talagang talent niya para nakilala siya sa mundo nga. Nagulat kami dahil sabi ko, iba magkumilo si Lord sa buhay niya, na kahit hindi namin kayang ibigay sa kanya yung profesyon na gusto niya, nagawa niya pa rin na magawa niya yung mga bagay, makatulong din siya sa estudyante niya. Kasi siyempre nakita ko yung bunga, kasi passion ko din yan dati, hindi lang natuloy. Sabi ko, at least may nagtuloy, di ba? Kaya nakita ko ngayon na may mga bagay pala na kahit hindi mo nagawa, sa anak mo na lang na makita mo na yun ang nakapagpatuloy. So very proud din ako, no? Siyempre, sabi ko salamat sa Diyos, salamat sa Panginoon dahil nandoon yung kanyang gabay, nandoon yung kanyang provision, hanggang sa napagtapos namin. Sa ngunyan, tapos na ang sarong taon na kontrata ni John bilang paratukdo sa nasambit na universidad. Kaya pigtututukan niya muna ang pag-ako nin mga commission-based artworks, mantang pigahalat-halat ang desisyon kan pig-applyan ng eskwelahan, ngani makabalik na siya liwat sa pagtukdo. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Regine Boy.